Mongol Kingdom karabna loisinki Genghis Khan gi mingta daba magi wari khangdaba mi thoina lairam loi Genghis Khan ase mapok ama oina pokhiba prithibhi gi itihas na lairingai mutnaroi daba adugumba nupa amani magi thauna losing amasung magi sipai singna malem gi mafam khuding khudum chansinduna chawraba Mongol Kingdom ama semlamba miyoini Genghis Khan Alexander amadi Rum gi empire dagi yamna hena maipak na malem da palamki Genghis Khan gi matam dagi hoduna nongthang gi speed ta malem asi magi khudum da chansinki adubu thuna chawkhatpa thuna loisilli haibagum asuk matik mathauna mapangal kalamba kingdom ase ngasi di Mongolia koba mi yamna tadaba lairaba leibak amakhak oina uba phangli Makoy adu matau karamna mangthakibage karamna loisinki haibagi matangdani video ase itihas te iri Mongol singbu thatkadaba kanglup thoina leikide koki samgum yamba thauna leiba army sing aduna changkhiba chatkhiba mafamda sa nga mi lo hingol amatta thadana loisillaga chatki kana gumbana hai makoina mangthakibase makoy masen hatna sunaba maramdagini aduga kana gumbana hai makoy ase tungda muslim onsin giduna makoy bu sakhangba amasung khandokpa ngamkidre taseng namakidi hairiba maramsing asina Mongol singbu manghankiba nate makoina kaithet toithakibagi asengba maram atopani matu natural disaster amani hairiba natural disaster asina Mongol singbu maigi maisa phangbada kakching ne sibagum sihanki amaga setok hanki real voice channel da adom amuhana taramna oxin jeri channel sebu subscribe tawdriba targadi subscribe tawsinbiyo amasung bell icon sunam sinbiyo In kumja 1251 da Genghis Khan gi masunupa Mongke Khan Mongol sing ning thau oi magi matam phawbada Mongol sing apunba saktam da yamna mapangal kanna leirami adubu Chin gi rajya song kobu famda lan tage hotnari tanjada Mongol sing gi khwaidagi chawba Khan na si sikirami masigi matungdagi Mongol sing gi marakta phammunnabagi lan hauki Masida Genghis Khan gi masunupa amasung Mongke Khan gi manau ani Kublai Khan amadi Arik Buke yaurami makoy masen amana amadagi henba tanabada lan kaya makoy gi marakta oiki Halagu Khan amadi Barke Khan gi marakta oikiba lansu makoy masen amana amagi mathak thongnaba hotnarakpadagi oikibani maramdi Halagu Khan Kublai Khan gi mini aduga Barke Khan nabu Arik Buke gi mini asumna makoy masen makok thangnabagi lan mathang sokna bana maram oiraga makoy mapangal hantaki amasung makoy gi leibak asi apikpa leibak macha do onthoki asumna makoy ase tapna mangtharak pani haine itihas ibasing hairi adubu recent study amada makoyna mangthakibagi asengba maram phanglure madudi Mongol singi matamda maigi ching ama pokhairakhi amasung maduna inter world gi weather change toki matamduda Mongol sing prithibhi gi maikei de landabagi hotnari amasung maikei amada haibadi Indonesia gi Lombok koba island amada yamna chawkhraba maigi ching ama pokhairakhi madugi maigi ching ado aduk chawna sathina haukiba 10,000 years ki manungda oikhidri hairi masida wahang ama laki volcano duna pokhairabadi Indonesia da pokhai ga dabani amasung pokhai ri bani aduga Mongolia ga kari mari lainai masi gi reply di mai gi ching adudagi kapkhat khiba gas maikhuna inter world sibu kupsin ki hairi mafam kharadadi numit ki mangal chahi kaya dang leibak te yorakhi di hairi volcano eruption adugi reaction na malem gi atmosphere change tauki nong ningthi jana chuki de mahai marong ohan ki de chana thakna buwa than ki mi sinaki sama laz kauba volcano asina pokhai rakhiba ase 1257 ingreji dani amasung matam asida Mongol sing chawkhatpagi kham thengba matamni amasung matam asimakta Mongol gi magun leiba leader Mongke Khan na Chin gi rajya song da landa ge hotniringai tanjani matam duda Chin gi song ko rajya asi khaktadi Mongol sing dagi hingduna leiramki Mongke Khan na lead tawduna chatkhiba khongchat aduda adukki matik magi army yamlammi madudi Mongol history da madugi hena chawba force chatkidri masi ingkumja 1258 tani adupu ngasai ge volcano asigi effect tagi drought oikhibana nong churamde mahi morong palamde maram masina khongrup ado awaba mayok nakhi
मखोइना नोंग चुरकनब यामना प्रेयर तौरमी काइथंगदा नोंग चुरखी अदुबु नोंग अदो मखोइगी दमक अफब पुरकप नोंग ओइरमदे पानिशमेंट गी नोंग ओइखी मसी करमननो हाइबदा समालास कोबा मैगी चिंग असि पोखाइबगी मतुंगदा सल्फर गैस अतियादा सिंदोखिरमी मदु नोंग तिनसिलगा लेबाकता तारखी मदुगी इसिंग अदुना थवाई लौबा अनाब कया संदोखनकी असुमना मंगोलगी सिपाई सिंग सिनिंग चित योना वाहन नाहंदुना मचेत मचेत काइना चथनकी मोंके खान मसामक एक्सपीडिशन असिदा कौजरा कौब लाइना नादुना सीकी अदुगा ngasi साइंस ना हाइरी कौजरा कौब लाइना असी वोल्केनो पोखाइबगी मतुंग दता लाकपा लाइना नि 1815 दा तोम्बोरा कौब वोल्केनो अमा पोखाइकी अमसुंग 1835 दा कोसी गोइना कौब वोल्केनो अमगा पोखाइकी मसिगी मतुंगदा कौजरा कौब लाइना संदोक्तुना मी सिनकी मोंके खान सीख्रब मतुंगदा मंगोल सिंगी यूनिटी काइथकी मकोइ मसेन येंगथीनकी हाटनकी मचेत मचेत थोकिदुना तपना तपना लोइसिनकी असुमना लान यामना पाबा मिनुंगसी वाटपा मालेम खुदुम चनगे मकोइगी तवइगे खलंबा कांगलुप असे अत्यादगी सिलकपा बला अवा अनागी मतेंगना मकोइबु लोइसिनहनकी अमसुंग मालेमबु मकोइगी ट्रबल दगी अल्लाह